Лъэпкъ уимыӏэмэ, тетыгъуэ къемэт махуэр къэсыху уиӏэнукъым. Лъэпкъ уимыӏэмэ, хэт и тетыгъуэ уиӏэнур? Си мис айтӏур, мис айтӏур зым зыр къишэу, зым зыр къишэу, зым зыр иригъэфӏакӏуэу, мис апхуэдэу зэдекӏуэкӏыуращ лъэпкъымрэ а лъэпкъым яӏэ тетыгъуэмрэ. Араси, мис абы щӏэхъуэпсын, мис абы щӏэлъэӏун, мис абы хуэлэжьэн. Жэщтеуэри къывжесӏэнщ. Къэбэрдейми уей фи уэркъ щӏалэжьхэри, ай маржэ мэшэсщи. Ай маржэ мэшэсри. Тобэ ярэби, жызори бисмиллахь жытӏэнси, адэкӏэ езыр къыкӏэлъыкӏуэнщ, Алыхьым жиӏэмэ. Тӏэ, мис езыми зэрыжиӏаси, Узун-Яйлэ ухуейм Къыркъпыгъуар, Къыркъпынар жыӏэ, ухуеймэ Сасыкъхьэблэ жыӏэ. Аращ дыкъыщыхъуари, дыкъыщежьари, дыкъыщытэджари зэрыжаӏэу. Дэтхэнэ зы Узун-Яйлэ сабийм, дэтхэнэ зы Узун-Яйлэ ныбжьыщӏэм ещхьу. А етхуанэр къэдуха иужь, тӏэ илъэситхур къэдуха иужь. Арати, а илъэситхур къэдуха иужь, а зей мис а Узун-Йол жыхуиӏэм тет Къурӏэн къурс гуэрым абы илъэс Къурӏэн дыщеджащ. Ди адэшхуэм, ди анэкӏэ ди адэшхуэм, ди анэкӏэ ди адэшхуэр нтӏэ лъэпкъкӏэ Дэгу жери, я унэцӏэр арат. Къайсэр Имам Хъатибым уедгъэтхынущ, дауэ уеплърэ, жари, Имам Хъатибымкӏэ щӏэддзащ ди маджэра жыхуаӏэр. Дэ къыткӏэлъыкӏуэ ди шынэхъыщӏэхэри ар дыдэрат, еджэн хуейти, унагъуэри къуажэм къыдэмыкӏыу хъуакъым. Унагъуэри къуажэм къыдэкӏщ, Къайсэр дыкъэӏэпхъуэри, Къайсэр Имам Хъатиб, адэкӏэ Анкара Илахият, адэкӏэ Эрзурум Хъыныс Имам Хъатибым егъэджакӏуэ, адэкӏэ Адыяман Кахта Имам Хъатибым егъэджакӏуэ жытӏэурэ сытми, илъэс щэщӏрэ хы, илъэс щэщӏрэ блы хъуху губгъуэм дитауэра кӏэщӏу жыпӏэмэ. Зэхъуэкӏыныгъэшхуэхэр къыщыхъуу хуежьэри, къакӏуэри нэхъыбэ хъуа, накӏуэри нэхъыбэ хъуащ. Щхьэж езым къызэрыщыхъу, зэреплъ, зэрилъагъу, къызэрыфӏэщӏ. Мис ауэдурэ тепсэлъыхьэт, зэтемыхуэу ӏэджэ жаӏэт, фэри зэхэфхагъэн, фэри вгъэунэхуащ. Языныкъуэхэр щытхъупсыр кърагъэжэхыу щытхъухэт мы щӏыпӏэхэм, мы щӏыналъэхэм. Языныкъуэхэм, нтӏэ, языныкъуэхэм щӏым щӏагъэлъадэу яубт. Дунейм зэ тлъэгъуарэт, зэ дахукъуэплъарэт жытӏэурэ мис ауэдурэ сэ си япэ къихуэу ди шынэхъыщӏэри къакӏуэри щыӏащ, къызэхикӏухьахэщ. Абы хэту а нэхъ ди кӏуэгъужэгъу, а нэхъ ди псэлъэгъухэм щыщ зы гуп Къущхьэ Догъуан яхэту, Къущхьэ Эрдал яхэту зы цӏыху зы пщыкӏутху хуэдиз мыбыкӏэ къежьэну загъэхьэзырти, иӏэ. Уи шы-уанэ зытелъхьэ, къызыкъуэпшынуӏамэ къызыкъуэх, жари, мис ауэдэу дыкъежьа хъуа сытми. 92, 92 гъэмахуэм мис ауэдэу дыкъакӏуэри, Трабзон кхъухьым дыкъыщитӏысхьэри, Сочи нэс дыкъэкӏуар. Абы хъарзынэу автобус нагъакӏуэхэри дыкъаша Налшык нэс, гупыр цӏыху пщыкӏутху хуэдиз дыхъути. Ауэрэ, уа мыбы дин ӏуэхущӏапӏэ къыщызэрагъэпэщащ, дин ӏуэхущӏапӏэм ипкъ итуэ ухуеймэ мэдрэсэ фӏэщ, ухуеймэ езыхэм я жыӏэкӏэуэ Ислъам институт фӏэщ. Еджапӏэ къызэрагъэпэщащ, жари, ауэдэ ди пщӏыхьэпӏэ къыхэхуэтэкъым, дэ зэхэтхатэкъыми, дыщыгуфӏыкӏащ. А Диянэт жыхуиӏэ дин ӏуэхущӏапӏэ жыхуиӏэм дыкӏуэри, игъащӏэ лъандэрэ дызэрыцӏыху фӏэкӏа умыщӏэу гуапэу драгъэблэгъа, дагъэхьэщӏащ. Институтымрэ мэдрэсэ жыӏэ, институт жыӏэ, абырэ дин ӏуэхущӏапӏэмрэ зэпэжыжэти, абыи фытшэнщ, ари фэдгъэлъагъунщ, жари, абы дашэри, дэ нэхъ нэхъыжь нэгъунэ яхэту, ди ныбжьын яхэту, дэ нэхъ нэхъыщӏэ яхэту, сабий фӏэпщыну ныбжьыщӏэ цӏыкӏу яхэту, мис ауэдэу цӏыхуищэм щӏигъу дерсэщурэ щыуэ заугуэшауэ дерсэщищым щӏэсхэу. Уей-уей жрагъэӏэу адыгэбзэкӏэ уи фыкъыхьри, уи акъидэри, уи сирэри, сэ сщӏэ дин щӏэныгъэ къудамэхэр псори, уи хьэрыпыбзэ, уи Къурӏэни зэрыжаӏэу, адыгэбзэкӏэ яджу мис ауэдэу дрихьэлӏа. Дауи, гъащӏэм хэт хуэзат, зэрыдгъэщӏэгъуэнур дымыщӏэу дгъэщӏэгъуащ, егъэлеяуэ тфӏэфӏ хъуа, ди гуапэ хъуа. Къызэӏуахагъащӏэу мазэ бжыгъэ фӏэкӏа мыхъуауэ мис ауэдэу щытти, езыгъэджэн и лъэныкъуэкӏэ гугъу ехьэт, езыгъэджэныр я мащӏэт. Сурием къикӏыжауэ Бэлагъ Шокъий жери нэхъыжьыфӏ, Алыхьым игъэузыншэ, иджыри Налшык дэс. Ар Хъуажь Мухьэмэд Хъер, Къанкъуэщ и цӏэр занщӏэу къысхуэхьыжакъым. Мис а щхьэмахуэхэр ахэр дунейм ехыжа гущэс, Алыхьым ахърэт дахи къарит. Хамэ щӏыпӏэ къикӏа жыпӏэми, мыбы езым щыщ Пщыхьэщӏэ Шэфихь жыпӏэми, къадэзыӏыгъ, къадэзыщтэ, мис ахэр зэхыхьэри къызэӏуахауэ арат институтри. Нтӏэ мыбы дунейм сыткӏэ дыфщхьэпэну, сыткӏэ сэбэп дыхэхъухьыну, дэри дызыхуеджар мыращ. Илъэс 50-кӏэ дыхуеджащ, илъэс 50-кӏэ хуедгъэджащ. Адыгэбзэ тщӏэ ди гугъэжщ, адыгэбзэкӏэ дытхэ деджэ ди гугъэжщ щыжытӏэм. Уи фӏэщ дэ къэтлъыхъуэр уэр хуэдэм иӏэ. Жари мис ахуэдэу абы дахэзэрыхьри, абы щедгъаджэ хуэдэурэ декӏуэкӏащ а. Абы щыгъуэ визэ жыхуаӏэр махуэ пщыкӏутху хуэдиз тхуиту къызэращӏри, а махуэ пщыкӏутхум абы дахэтар мыбы дыкъэнэн ӏэмал, зи мыхъуми гъэмахуэр мыбы щитхын ӏэмал. Мо махуэ пщыкӏутхур яухри ди гъусэхэм ягъэзэжащ. Дэ дыкъанэри а гъэмахуэр мыбдеж щитхар дыкъэнапэмэ дауэ хъуну? Щыжытӏэм уи фӏэщым мис абы сэ утезмыгъэгушхуэну, жиӏащ устаз Шокъий а Сирием къикӏыжа Бэлагъ Шокъий щхьэмахуэм. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мыбы пщэдей къытлъыкъуахынури, пщэдей ди ӏуэхур зыхуэкӏуэнури тщӏэкъым. Мыбы щезгъаджэхэр псори псапэхуэщӏэ жыхуэпӏэнум мис апхуэдэу щрагъаджэу аращ. Мыбы узэрыщыгугъынышхуэ щыӏэкъым. Мыбы щеджэ щӏалэхэри ар дыдэращ, я гъуэмылэр я хъуржыным илъу къокӏуэхэри зы тхьэмахуэкӏэ мыдейм щоӏэ, щэбэт тхьэмахуэм мэкӏуэж, я унэ йокӏуэлӏэжри. Алыхьым зэрыжиӏам хуэдэу хъунщ жытӏэри дытегушхуэри дыкъэнащ сытми, а егъэджакӏуэ хуэдэу дыздыщыӏэм лэжьыгъэм дыпэрокӏыж жытӏэри ауэдэ тхыгъэ тӏэкӏу Эрдал Нестрин зытезгъэхьауэ арати. Адэкӏэ уи фӏэщ щӏы дызыгъэгушхуэнрэ къыддэзыӏыгъынрэ, къыддэзыгъэдэхэнрэ, дыдэзыхьэхынрэ нэхъ тлъагъурэ. Зыгуэр дыӏууами, зыгуэр щхьэмпэ гуэр къытлъыкъуэкӏами, ахэр тщызыгъэгъупщэжын нэхъ тлъагъурэ мис апхуэдэурэ дыкъекӏуэкӏащ. Мис а еджапӏэ, илъэситху зи пӏалъэ еджапӏэм дыщыщӏэсым щыгъуэ къытхуэупсэ я гугъэжурэ зи анэ-адэ дыдэ, анэш, адэш дыдэхэм де щыщӏэдзауэ ди егъэджакӏуэхэм де нэсыхукӏэ. Ди егъэджакӏуэхэми тӏэ адыгэ яхэтхэт. Аррэ пэт адыгэбзэкӏэ дамыгъэпсэлъэну хуабжьу зыкъытхуагъэткӏийуэ къинэжауэ. Абы лӏот я щхьэусыгъуэр? Ди гукъинэжхэм яз. Тыркубзэр шэрыуэу зрырегъащӏэ, сэ сщӏэрэ. Еджэнымкӏэ нэхъ сэбэп къэхъунщ. Псалъэм папщӏэ, еджэныр нэхъ къехъулӏэн жыпӏэми, къалэм кӏуэмэ, жьэмщхьэмыфэ къытемыуэн жыпӏэми, дзэм къалэн щигъэзэщӏэну кӏуэмэ, сэ сщӏэрэ, и увыпӏэ иӏыгъыжыфын жыпӏэми, ар ем къыхахыу аратэкъым, пэжым ухуеймэ, ауэ иужьым лъэпкъым я бзэр яӏэпыхуным и къегъэжьапӏэ, и къежьапӏэ хъуауэ ара уи жагъуэ зэрыхъунси. Иджы абы теухуауэ къуажэ гъунэгъу гуэрым тӏэ, къуажэ гъунэгъухэм зэзэмызэ еджапӏэм щӏэс цӏыкӏухэр хьэщӏэ-хьэщӏэ зыхуэкӏуэхэу щытати, къуажэ гъунэгъу гуэрым дыкӏуауэ, дыздэкӏуа къуажэм я сабийхэр ахэри дэр хуэдэ къабзэу тӏэкӏу ирахулӏэ хъунт адыгэбзэкӏэ мыпсэлъэным, ауэ дэ нэхъ фӏыуэ нэхъ бзаджэу къыщӏэкӏынхэти, а дерсэщым здыщӏэсым хъуц-хъуц-хъуц жауэ адыгэбзэкӏэ зэпсалъэхэти, ар тфӏэгъэщӏэгъуэн хъуауэ. Бетэмал мыбы зэрахьэ лӏыгъэр жытӏэу ар тфӏэгъэщӏэгъуэн хъуауэ. Ар сощӏэж. Итӏанэ абы нтӏэ утраугуашэри, мис мыр уэ уи бысымщ, мис мыр уэ уи хьэщӏэщ жауэ. Адэкӏэ тобэ ярэби нэхъыжьхэм жаӏэу яӏуатэу зэхэтхыжахэм щыщуэ гуапэу зыкӏэлъыкӏуэ, зыкӏэлъыжэхэу зэрыщытахэр. Мис псалъэм папщӏэ дэ ди анэ и адэр, ара дэ тлъэгъуар адэшхуэу. Сыкъыщыкӏуэм къыздэсхьахэм ящыщ кӏэн зыпщӏ-зытӏощ хуэдиз къыздэсхьати, ноби ныжэби зэм согуэш, зэм зыхузохьэсыж, мис ауэдурэ кӏэн джэгукӏэ язогъэщӏэж Бахъсэн дэсхэм. Дэ зэпытчмэ. Си Къэбэрдей си щӏыналъэ, адыгэ лъэпкъым и хэку, си гуащӏэмащӏэм къыдэкӏыу уэ уи дахагъэр согъэӏу. Игъащӏэ псокӏэ зигъэсэжыну. Езым и щхьэ хуэгъэсэжарэт жыхуэпӏэну ахуэдэщ цӏыхум и ӏуэхур зэрыщытыр. Дауи, нтӏэ, зыгуэрми зыгуэр жесӏарэт, зыгуэрми зыгуэр бгъэдэслъхьарэт жыпӏэуэ ущыщӏэхъуэпси къыпхуихуэрэ жыпӏэмэ къыпхуохуэ, ари пэжщ. Ар уэ езым уи ӏыхьлы дыдэ, сэ сщӏэрэ, уи гъунэгъу дыдэ ирехъу, ар гъуэгурыкӏуэу узыхуэза гуэр ирехъу. Фӏы къехъулӏэмэ узыщӏэхъуэпс, фӏы къехъулӏэмэ уфӏэфӏ дэтхэнэ зыми гу зылъыста гуэр гу лъезгъэтарэт, сызыӏууа гуэрым щысхъумарэт жоӏэ. Араси, си хъуреягъым си фӏагъ езгъэкӏарэт жызыӏэ дэтхэнэ зыми и хъуэпсапӏэуэ, сэ сщӏэрэ, цӏыхум ялъэзгъэӏэсарэт жыхуиӏэн гуэру къипсэлъыфынухэращ дэри къэтпсэлъыфыну ди хъуэпсапӏэу щыӏэр пэжым ухуеймэ. Цӏыхугъэ жыхуэтӏэ, цӏыхуфӏыгъэ жыхуэтӏэ, цӏыху щхьэпэу ущытын жыхуэтӏэр ар дуней хъурейм ди зэхуэдэ ӏуэхугъуэщ, дэнэкӏэ щыӏэ цӏыхуми ди зэхуэдэ ӏуэхугъуэщ. Уеблэмэ, а нэхъ фэ зумыплъ, а нэхъ хабзэншэу къэплъытэ, уи щхьэ ебгъапщэмэ, уи лъэпкъ ебгъапщэмэ, хабзэншэу къэплъытэнкӏэрэ хъуну дэтхэнэ зы гупми, дэтхэнэ зы лъэпкъми дахагъэ гуэр къызыкъуах, хабзэ гуэр къызыкъуах, укъэзыгъэуӏэбжьын щытыкӏэ гуэр къызыкъуах. Араси, абы къикӏыр сыт жыпӏэмэ, абы къикӏыр щэн дахэ жыхуэтӏэр, гъэсэныгъэ жыхуэтӏэр, цӏыхуфӏыгъэ жыхуэтӏэр ар ӏыхьэ мыугуэшу цӏыху цӏыкӏум псоми ди зэхуэдэщ. Абы щыщу дэ нэхъыбэ тхэлъмэ, ди насыпу аращ. Дэ нэхъыбэ ди яужь къинэнухэм ялъэдгъэӏэсыфымэ, ди насыпу араси. Абы ухуеймэ адыгагъэ фӏэщ, ухуеймэ хабзэ фӏэщ, ухуеймэ гъэсэныгъэ фӏэщ, ухуеймэ жызори цӏыхуфӏыгъэ, цӏыхугъэ фӏэщ. Ар уэ нэхъ пхухэхауэ, уэ нэхъ къыбдалъагъуу, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм ауэдизу наӏуэу дамылъагъуу щыщытым де, уэ уи хабзэу уогъувыж, дауи. Ауэ ар уэ уи мызакъуэу цӏыху цӏыкӏум псоми я мылъкуу, цӏыху цӏыкӏум псоми я хъугъуэфӏыгъуэу щытщ, абы шэч хэлъкъым, Тхьэм жиӏэмэ. Сэ си щхьэкӏэ згъэунэхуа гуэр вжесӏэнси, мо Эрзрумым Хъынысым дыщыщыӏам щыгъуэ, хэхыныгъэ, мис мы сечым жыхуэтӏэ хэхыныгъэхэр екӏуэкӏыу абы къалэн гуэр ди пщэ къралъхьэри къуажэ гуэрым дагъэкӏуати, пщэдей хуэдэм а хэхыныгъэр екӏуэкӏыну пщыхьэщхьэм дагъэхьэщӏэу къуажэм щыщ гуэрхэр нызэхуэсауэ, ухэт, усыт, дэнэ ущыщ жаӏэурэ, мыращ, мыращ, дэ мис мыуэдэ щӏыпӏэм дыщыщщ, дыадыгэщ щыжысӏэм. Ди бысымыр егъэлеиныгъэ хэслъхьэкъым. Занщӏэу къыщылъэта сыкъ жиӏэу къэува. Ау, дауэ хъун мыр иджыри къэс тхьэ жумыӏарэ, жери. Мыбыи адыгэ щыпсэуахэщ мы ди ӏэгъуэблагъуэм. Шым я нэхъыфӏыр зэрахуэу, хабзэм я нэхъыфӏыр яхэлъу, цӏыхугъэм я нэхъ дахэр яхэлъу, жери тӏэкӏуи гушыӏэ щӏигъужри, дэ дыцӏыху мыхъумыщӏэти, дайзауэурэ ӏудгъэщтри и нэхъыбэр икӏыжащ, дэ нэхъ дэщхьэр къинауэ иджыри щыӏэщ, жери ауэдэ гуэр. Мыр цӏыху къилъхуащ, мыр унагъуэ къитэджыкӏащ, мыр гъэсэныгъэ къыщӏэтэджащ, къыщӏыпхужаӏын. Мы дунейм я нэхъ хабзэфӏ дыдэр, я нэхъ щэн дахэ дыдэр пхэлъу щытми, уи бзэр пӏурымылъыжмэ, уи бзэр бжьэдэмылъыжмэ, мыр мис мыуэдэ лъэпкъым ящыщщ, мис мыуэдэ хабзэ, мис мыуэдэ гъэсэныгъэ бгъэдэлъщ къыпхужаӏынукъым. Узэрыпсалъэ бзэр дэтхэнэрами. Уи хабзэри, уи бзыпхъэри, уи акъылри, уи хъугъуэфӏыгъуэри а узэрыпсалъэ бзэмкӏэ ягъэкӏуэтэну ара. Мис а бзэм щӏыгъуу пхуэӏыгъмэ, уи насыпыжьитӏу араси, ар уи фӏэщ щӏы мы дуней хъурейм дэнэ щӏыпӏэ ущыӏами, лыдыжу, лыдыжу къыпщӏыхэщыну аращ, къыппкърыщыну аращ, Тхьэм жиӏэмэ. Къыдэхъулӏэр зыхуэдизри, къыдэхъулӏэнур зыхуэдизри зэманым къигъэлъэгъуэн. А зэманым ар 202. 90 жиӏи ежьэж, 90, 92 жиӏи ежьэж. Мис абырэ иджырэ и зэхуакум диным зиубгъун, дин щӏэныгъэм зиубгъун и лъэныкъуэкӏэ жыпӏэми, лъэпкъым-тӏэ езым бгъэдэлъ хъугъуэфӏыгъуэхэр къищӏэжын, гу лъитэжын, къиӏэтыжын, къыдихыжын жыпӏэми, зэхъуэкӏыныгъэу сыт къэхъуа? Илъэс 90, илъэс 92 ипэ зэрыщытамрэ мис иджысту зэрыщытымрэ сыт зэрагъэхьрэ, сыткӏэ зыщхьэщыкӏрэ жыпӏэмэ, дэ ди нэгу щӏэкӏам щыщуэ сэ сщӏэ дигу къэкӏыж гуэр, гу зылъытта гуэр, къытфӏэӏуэхуа гуэр жыпӏэми, щапхъэ хуэдэурэ къэтпсэлъын. Псалъэм папщӏэ, а зэманым сэ, тобэ ярэби, Налшыкыр зи инагъым джумгьэ нэмэз щащӏу щыта, щамыщӏыххэу щыта жыпӏэу мис апхуэдэу ӏуэхур абы хуэкӏуат. Япэуэ Диянэтым, дин ӏуэхущӏапӏэм и кӏуэцӏ джумгьэ щащӏу къыщаублам щыгъуэ, цӏыхуищ, цӏыхуитху мис апхуэдэурэ къиублауэ ара, мис апхуэдэурэ къаублауэ ара джумгьэ щӏыныр. Аткӏэ мис а зи гугъу тщӏа институт мэдрэсэ жыхуэтӏэм езым щеджэ тӏэкӏум фӏэкӏа нэгъуэщӏ къемыкӏуалӏэу мис апхуэдэурэ абдей къыщаубла. Мис иджыпсту Налшыкым щӏыпӏэ зыщыплӏым джумгьэ нэмэз щрагъэкӏуэкӏри, мэжджытым я нэхъ ин дыдэрауэ щытми, лъэгъувыпӏэ умыгъуэту, лъэувыпӏэ умыгъуэту мис апхуэдэу жэмыхьэтыр апхуэдэу щытщ. Зыубгъун и лъэныкъуэкӏэ, диныр цӏыхум къащтэжын и лъэныкъуэкӏэ къыщежьамрэ здынэсамрэ пхузэмыгъэпщэну мис апхуэдэу зэпэжыжэщ. Ар жызори лъэпкъым яхэлъын хуей, лъэпкъым ябгъэдэлъын хуей хъугъуэфӏыгъуэхэм язу аращ а дин хуэӏухуэщӏэр. Абы хуэдэ къабзэу бзэ и лъэныкъуэкӏэ къащти, лъэпкъым езым и бзэр иӏыгъыжын, езым и бзэр ӏэпымыхужын, ӏэщӏэмыхужын и лъэныкъуэкӏэ. 90 гъэхэм Налшык уэрамхэм удэтмэ, адыгэбзэу зыхэпхым нэхърэ фӏыуэ нэхъыбэу пӏэрэ мис иджыпсту зыхэпхыр жыпӏэу бзэ и лъэныкъуэкӏи сыщыуэ си гугъэкъым ӏуэхум зиужьа хуэдэу, нэхъ зиужьа хуэдэу къысщохъу си щхьэкӏэ. Ар къызыхэкӏынкӏэрэ хъунур сыт жыпӏэмэ, лъэпкъым-тӏэ езым и щхьэ кърикӏуами, езым блигъэкӏами, езым бгъэдэлъа хъугъуэфӏыгъуэхэми нэхъ гу лъитэу хуежьащ. Псалъэм папщӏэ, диныр тобэ ярэби урысыбзэкӏи зыщебгъэубгъуфынущ мы щӏыналъэм. Уеблэмэ, мис иджыпсту урысыбзэуэ диным теухуа тхылъу, диным теухуа китабу мы щӏыналъэм илъыр, мы щӏыналъэм къихъуар, къихъухьар, мы щӏыналъэм щыплъагъуну а нэхъ телъыджэ дыдэ, а нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэхэм ящыщщ. Урысыбзэкӏэ къызэрамыдзэкӏа цӏэрэ щхьэрэ зиӏэ тхылъ къамыгъэнэжауэ пӏэрэ жыпӏэу мис апхуэдэу диным теухуа литератур, диным теухуа тхыгъэ бгъэщӏагъуэкӏэ пхуэмыухыу мис апхуэдэу къызэрадзэкӏауэ щыӏэщ. Мис ахэмкӏи зрагъэщӏэжыфынущ лъэпкъым езым я диныр. Ауэ ахэмкӏэ я бзэ зрагъэщӏэжыфынукъым. Араси, хамэ къэрал ис ди лъэпкъэгъум хэкум къыхуэгъэзауэ ящӏэну хъерым, ящӏэну фӏыгъуэм, ялэжьыну фӏыгъуэм я нэхъыщхьэ дыдэр, я нэхъыщхьэ дыдэр шэчи гурыщхъуи чэнджэщи хэмылъу я бзэ яхъумэжын, я бзэ яӏэпымыхун. Я бзэ ягъэшэрыуэжыфын, ар къэпсэлъын и лъэныкъуэкӏи, ар тхэн, еджэн и лъэныкъуэкӏи я бзэ ягъэшэрыуэжыфынращ. Мис ар ягъэшэрыуэжыфу щытымэс, Алыхь дыкъэзыгъэщӏам и диныр езым я бзэкӏэ мы щӏыналъэм къызэрылъагъэӏэсыфынур. Армырамэ, тыркубзэкӏэ фӏэкӏа, урысыбзэкӏэ фӏэкӏа къылъагъэӏэсыфынуӏыми, дэ Тобэ ярэби, дин диӏэмэ, бзэ дыхуейкъым щыжумыӏыфынукӏэ, жыпӏэ щымыхъунукӏэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а диныр а уи бзэмкӏэ къыщупсэлъым де псэм нэхъ пэгъунэгъу хъуу, псэм нэхъ хыхьэу, пкъым нэхъ хыхьэу зэрыщытыр зыщӏыпӏи щыпхуэмыхьыжынукӏэ. Алыхьым жиӏэмэ, мис абы нэхърэ нэхъапэ, мис абы нэхърэ нэхъ ипэ ибгъэщын сщӏэкъым, сэ къысхуэлъагъукъым, сыщымыуэу Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Ауэ хабзэми хуэмыдэжу бзэм и ӏуэхур пфӏэкӏуэдамэ, къэщтэжыгъуейуэ мис ауэдэу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ. Нэщӏ мазэри къэблагъэри, нэщӏ мазэм мыбы Тыркум къикӏыурэ дин ӏуэхущӏапӏэм къигъакӏуэу е уакъыфхэм къагъакӏуэу, хасэхэм къагъакӏуэу цӏыху къакӏуэу щытати, мис а гъэм ди насыпым къихьри, Тыркум къикӏри, Тыркум адыгэбзэкӏэ псалъэу, дин щӏэныгъэ бгъэдэлъу адыгэбзэкӏэ псалъэу исхэм я нэхъыфӏ дыдэхэр къытхуэкӏуауэ щытащ. Чып Сэлатин ефэндымрэ Куржы Хьэжы Кемал ефэндымрэ. Езыхэр-тӏэ, езыхэр икӏи зэныбжьэгъуу, икӏи зэӏыхьлыуэ мис ауэдэу фӏы дыдэу зэрызэрылъагъур я зэхущытыкӏэми, я зэпсэлъэкӏэми занщӏэу къыхэщу мис ауэдэу къакӏуэхэри а нэщӏ мазэм мыбы щыӏахэу щытащ ахэр. Зи езыхэри щыгуфӏыкӏыжу, езыхэри ялъагъумрэ зэхахымрэ зыхуэзэмрэ я гуапэ дыдэу тхъэжу жыпӏэми ущымыуэну мис ауэдэу, къуажэри жылэри зэры-Къэбэрдейуэ Къэбэрдейри ягъатхъэуэ мис ауэдэу щыӏауэ щытащ ахэр а мазэм. Муслъымэнхэр щызэхуэсынущ, диныр абы щызрагъэщӏэнущ, гьибадэтыр абы щызрагъэщӏэнущ, мэжджыт ямыӏэну ӏэмал иӏэкъым. Радиом къыщыпсэлъа жыпӏэми, телевизионым къыщыпсэлъа жыпӏэми, къуажэхэр къызэхакӏухьурэ джумгьэ щрагъэщӏа жыпӏэми, Турыхь щрагъэщӏа жыпӏэми, сэ сщӏэрэ упщӏэ, жэуап, ущие, чэнджэщ жыпӏэми, хъарзынэу щӏыналъэр къызэхакӏухьау, щӏыналъэм. гукъинэж дахэ къранауэ, ноби ныжэби ахэм я гугъу зыщӏ ухуэзэу мис ауэдэу щыт. Иджы ахэм нтӏэ пщыхьэщхьэкӏэрэ некӏуэлӏэжурэ, а институтым некӏуэлӏэжурэ, ар хэщӏапӏэ яхуэхъуа хуэдэу щытти, абы щеджэ щӏалэгъуалэми яхэтӏысхьэурэ ядэуэршэрхэт диным теухуа жыпӏэми, нэгъуэщӏ зыгуэр теухуа жыпӏэми, упщӏэ, жэуап, чэнджэщ, ущие жыпӏэми. Абы щыщу сигу къинэжауэ щӏэх-щӏэхыурэ згъэхъыбарыжхэм язу сэ сайлъэӏуауэ щытат езыхэм. Уа, мыхэр урысыбзэкӏэ щыпсалъэкӏэ, хэкум исхэр адыгэбзэкӏэ щыпсалъэкӏэ урысыбзэ къыхагъахуэри ди жагъуэ бзаджэ мэхъу. Дэри зыгуэр гъуэщауэ щыуауэ тыркубзэ къыхэдгъахуэмэ, ауэдэ къабзэу я жагъуэ мэхъу. Ӏэмал зырикӏэ, кӏуапӏэ-жапӏэ зырикӏэ фыхуэсакърэ тыркубзэ къыхэвмыгъахуэмэ, икӏи нэхъ гурыӏуэгъуэ ящыхъунущ, икӏи нэхъ я гуапэ хъунущ, жиӏэу ауэдэ лъэӏу гуэркӏэ захуэзгъэзати, Алыхьым рахьмэт зритынхэр Сэлатин ефэндыр хуабжьу хуэсакъыурэ, хэщыпыхьауэрэ мис ауэдурэ псалъэт. Ар кассетхэм уедэӏуэжми нэрылъагъу пщыхъунущ. Ауэ Кемал ефэндыр Алыхьым рахьмэт зритыныр зэи хуэсакъын мурад имыӏэу, хуэсакъын ӏуэху къыхимыгъэкӏыу теутӏыпщхьауэ Хьэрыпыбзэр хьэрыпыбзэу, тыркубзэр тыркубзэу къыхигъэхьэурэ ауэдурэ псалъэт, уеблэмэ зэзэмызи тыркубзэ зищӏыпэти, Я gördün mü ne kadar güzel жиӏэурэ ар дигу къыдогъэкӏыжри, е сэ къызогъажьэри яхузогъэхъыбар, е зыгуэрым кърегъажьэри догъэхъыбарыж. Мис ауэдэу а нэщӏ мазэм дэри дыкъэкӏуагъащӏэу мо лъэныкъуэри тщымыгъупщэпауэ, мы лъэныкъуэми сыт хуэдизу дахэсыхьами, итӏани мазэ бжыгъэ фӏэкӏа мыхъуауэ мис ауэдэу кърихьэлӏэхэри дэри дагъэгушхуащ, езыхэри тобэ ярэби хэкум гу щахуауэ пӏэрэ жыпӏэу мис ауэдэу къытхэтауэ щытащ. Пэж дыдэу фӏырыфӏкӏэ пщымыгъупщэжын лъэужь къытранащ Алыхьым жэнэт дахагъэу ягъуэтыжауэ къыщӏигъэкӏ икӏи ягъуэтыжащ Тхьэм жиӏэмэ. Уи гур дришеину, уи гур къиӏэтыну, мис ахуэди къыпхуэлъагъунущ, къэплъагъуну ухуеймэ. Ахуэдэ къабзэу уи гум щӏыхьэу уи жагъуэ хъун, уи гукъыдэжыр зыкъутэн, уи гур езудыхыни щымыӏэххэу щыткъым, мис ахуэдэ гуэри уолъагъу. Араси, фӏым щыгугъыныр, фӏымкӏэ плъэныр тобэ ирехъуи, Алыхь дыкъэзыгъэщӏами нэхъ фӏэфӏщ. Акъылым къезэгъри аращ. Хабзэм къезэгъри сэ сщӏэрэ цӏыхун, цӏыхугъэ жыхуэтӏэм къезэгъри мис ара къыщӏэкӏынуси. Ди гукъыдэжыр зыгъэкӏуэдыным ди гур темыкӏуадэу, ди гур имыгъэкӏуэдуэ, гукъыдэж къыдэзытын, гурыфӏыгъуэ къыдэзытыным ди гур нэхъ дришейуэ, ди гур нэхъ иӏэту мис ауэдэу фӏымкӏэ дыплъэу щытмэ, узэджэ къокӏуэ жыхуаӏэраси, Алыхьым жиӏэмэ, фӏым деджэнси, фӏыр къэкӏуэнщ, фӏы къыдипэсынщ Алыхь дыкъэзыгъэщӏам. Мыбы зы мащӏэ зы куэд хэзыщӏыхьыфым и къару емыблэжу, и ӏэмал емыблэжу лъэкӏ гуэр, хузэфӏэкӏ гуэр хищӏыхьу щытмэ. хилэжьыхьу щытмэ, мис абы щыгъуэ, дауи, а узэджэ фӏыр, а узыпэплъэ фӏыр нэхъыбэу, нэхъ уэру, нэхъ псынщӏэу къыплъэӏэсыну къыщӏэкӏынуси, Алыхьым мис ар къыдигъэхъулӏэ. Уанэкъуэпит гущэр разищэ ныталъэм. Ар шыджалэм хэлъэуи зауэр къытфещӏ гущ. Рабызы къархэр шущэмэ рапща. Уэрти уэркъ пщыгъэхэр къытфыхэзыщырыр. Уэи уанэкъуэпит гущэр ракъызэхъуридзэ. Ар шыщхьэзэкъуадзэкӏэ къыдэзэрэщыгущ. Джаурэ уи хьэжьхэр мыхьэкъуэ гущэмэ. Кӏэлэ хьэкъу макъэхэр къыдэӏукӏ гущэмэ.